Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Join USTM. Tura songjinmako inter capital dakani biningo A·chik dolrang mijasalni bako signature campaign-ko ong·atanga. Gari chatingrikanio adita sak manderang Western Hills a·jao saknae dongna gita nangtokenga. Manipur a·dokni damsa biapo gari truck bolgittamko so·a aro me·chik saksako silaichi uenba so·otanga. Meghalaya a·dok gita bredatgnigipa bosturangko Assam a·dokni Cachar biapona ra·anga. Sakantikon rimchaksoa da·alni skanggipa koborrangna, koborrangna na·simang salantian ia A·chik koborniko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o jokne kna. Meghalaya a·dokoniko damsa biap Assam a·dokni bakona ra·anggipa dingtang dingtang bredatgnigipa bosturangko Assam Rifle-rang Guwahati songjinma am·sandianio ia bredatgnigipa bosturangko ra·sekna man·jok ineba mijalsalni bako aganangaha. Koborna uiatani gitade police officer-rang ia biaponiko ge·400 bredatgnigipa bosturangko ra·sekna man·aha. Aro iano jak donggipa saksa mandekoba chinga rim·na gita man·jok ineba koborna uiataha. Ia manderang Guwahati songjinmako napakenba Cacharni district dingtang biap jekai Kalyan Masimpur biap gita songreengchim, ia somoiosa chinga sruksruk koborrangko man·soenba ia manderangko rike rim·jok ineba Cachar a·jani police-rang aganangaha. Gari bolsa AS 11 CC bosturangko gate salanio driver baksa rim·ako man·engaha. Obosta ong·anioba ia bostu palsokanio jak donggipa mandekon uamang da·o sing·sandianirangko dakenga. Jekon uamang Meghalaya a·dok gita dingtang dingtang biaprangona Assam a·dokona sokate palba dingatanirangko dakna miksongani donga ineba talatanirangko on·engaha. Meghalaya a·dokni re·baenga ine koborrangko man·soani ja·mano uamang dingtang dingtang biaprango sandirokna a·bachengaha ineba talatanirangko niksona man·enga. Ia bredatgnigipa bosturangko Assam a·dok gita napake Manipur a·dokona sokatna sengachim ineba talatanirangko on·engaha. Aganani gitade ia bredatgnigipa bosturangko Manipur a·dokni bang·bata biaprangon order ka·atgiparangba donga ineba talatanirangko nikna man·gen. Assam Rifle-rang bang·bata biaprango niamgri kam ka·enggipa manderangni kosako raka ja·kurangko re·na a·bachengatenga aro mongsongbate golmal gondogol ong·atna jotton ka·enggipa jerangan silchitererangko Manipur a·dokona sokatna am·engachim, iarangko champengna mongsongbate jotton ka·batenga. Gipin a·songrangoniko ra·baenggipa silchitererangko da·o Manipur a·doko nikna man·batengahani giminba ian a·dokni manderangna aro sorkarina kenchakanirangko parakataha. Maina Manipur a·doko obosta ong·anirangko da·ona kingkingba namachipna man·jaengachim. Minggipin kobor, mijalsalni bako A·chik dolrang Winter Capital-ni bidingo Turako songchina gita signature campaign-ko mijalsalni bako Tura songjinmao ong·atangaha. Bang·bata manderangan ia signature campaign-ko dakatani a·bachengatani somoio bak ra·angaha ineba talatanirangko an·ching niksona gita man·gen. A·chik jatrang da·o iani bidingo raken dabianirangko dakenga, aro iani bidingon hunger strike ba okumotchake jingjatanirangko dakgipao bak ra·gipa manderangba da·o bang·engaha. A·dokni namgnina ba Garo Hills-ni namgnina uamang raken jotton ka·anirangkoba da·o niksona gita man·enga. Jeon uamang a·dokni namgnirangko dake on·na ku·chakkuja dipatna, mamang dakeba ia hunger strike ba okumotchake jingjatanirangko dontongna man·jok ineba talatanirangko on·angaha. Ia A·chik dolrangni ia signature campaign-ko ong·atanian A·chik jatni apsan ku·rang on·anirangkoba, ku·rang on·e apsan ja·ku de·anirangko mesokani gita ong·gen ineba talatanirangko on·angaha. A·chik jatrang bang·bata biaprangon ia nikgipa kamrangni bidingo da·o apsan ku·rang on·anirangko nikna gita man·engaha. Jeon ia signature campaign-o bakrangko ra·enba A·chik jatni ku·monganirangko mesokna gita sengachim. Meghalaya a·doko Shillongni ja·man da·o Tura songjinmako Winter Capital dake songgenchim ong·ode ian bading chiwalanirangko dakenggipa manderangnaba A·chik jatni namgninaba kamrangni bidingoba namen nambatanirangkoba tangdobatanirangko nikna gita man·skagenchim. Ianike signature campaign-ko ong·atani miksonganira A·chik jatni namgninan ong·a ine talatanirangko on·skengon A·chikrangni bi·palrangko ru·uta bilsirangna cha·e dongani bidingo aro A·chikrangni bi·palko ra·sekgipako on·pilna gita nanggen ineba uamang talatanirangko on·engaha. Maina bilsi 50-na kingking A·chikrangni man·gnirangko gipinrangsa kamrangko man·e katachim. Jeon da·o ia backlog-ko gapate on·pilchina gita A·chik dolrang dabianio iakoba napatenga. A·chikrangni man·na nangenggipa kamrangko gipinrangsa man·ani a·selo da·o A·chikrangna iarangko on·pilna gita nanggen ineba raken dabianirangko dakna a·bachengaha. Minggipin kobor. West Jaintia Hills Ajani biap damsao truck gari bolsa baksa bus gari bolsa chadinggrikanio adita sak manderang ia obostao jokom ong·na gita nangaha. Welcome to the Pius Group of Institutions, a pioneer institute of physiotherapy, nursing, and paramedical sciences, catering to the students of Northeast India since 2003. Excellent faculties, state-of-the-art, well-equipped laboratories and infrastructure with 100% job placement. Join Pius Group of Institutions for a highly professional and demanding career in allied healthcare. Our courses are DMLT, DMLT, OT, optometry, BPT, MPT, BSc and MSc Nursing, GNM and ANM. Visit www.cpmsc.com. Contact us through our phone number 881109994. Admission open. Pius, with a solution for a brighter tomorrow. Je manderangan saknae ba jokom ong·e dongna gita nangengachim ia manderangko sanchakram biapona bakan rimangaha aro mitamrangne biljimbee saknae dongenggipa manderangba donga inenba police officer-rang aganangaha. Police officer-ni koborna uiatani gitade ia obostaan Sukrobar pringni 6 bajimani gisepo ong·jok inenba talatanirangko on·engaha. Koborna uiatani gitade AS 01 PC 7426 gari bolsa baksa ML 05 W 3993 gari bolsa baksa jean Karampani biaponi Jowaiona songengachim iarang chadinggrikaha ineba talatanirangko niksona gita man·gen. Ia biapo a·sel ong·ani obostarangko knasona man·ani ja·mano Loksi songni manderang ia biapona re·angaha aro bang·bata manderangnan dakchakanirangko on·na jotton ka·aha. Ianike biljimbee obostarang ong·anirangko ia biapo nikna man·genchim ong·oba, da·odipet ia obostao mande sigipa obostarangko knasona gita man·a dongkuja. Indiba ia obostao jerangan biljimbee saknaanirangko man·achim uamangko nambata sanchakram biapo sana bananirangko on·angna bakan ambulance-o ra·angjok ineba songni manderang koborna aganangaha. Ia obosta ong·aniko da·odipet darangba nikjanigimin, ia obostao jak dongobara sani doschim, ianigimin police officer-rang segate da·osa sanina gita a·bachengata ineba talatanirangko man·soenga. Bang·bata biaprangon ianigipa obostarangko an·ching knasona gita man·enganigimin, gari gora salengmiting somairango aro passenger-rangko salgenchim ong·ode sakantian simsake salgipa ong·na nanga ineba uamang koborna aganangaha. Minggipin kobor, Manipur a·dokni damsa biapo truck bolgittamko so·e galtaiaha aro saksa me·chikko silaichi goenba so·ote donangaha. Je obostakon an·ching Manipur a·dokni Imphal district-oniko mijal Sonibar salni bako knasona gita man·tenga. Manipur a·doko ia nikgipa obostarangko nika nian namen kragjini ong·chongmota ineba talatanirangko man·soaha. Koborna uiatani gitade, ia truck garirangara Misao Gas Agency-ni gas-rangko salangenggipasa ong·achim, indiba ian gas-rang dongja inenba talatanirangko on·engaha. Ia biapo ma·sina man·gijagipa denggu manderang siltitede ra·baenba ia garirangko so·chipe galangjok inenba koborrangko man·soenga. Garini driver-rangko rikalenba ia biapo petrol-rangko rudape pringni bako so·e galangaha. Damgipin obostara ia nikgipa obostako knasona gita man·tenga. Jeon Imphal East District-ni damsa biapo Sonibar salni bakon me·chik saksa jean bijangchi bilsini ong·achim ia me·chikko silaichi goenba so·ote donangaha. Ia silaichi goanira Bobildolni manderangsa ong·a, jeon da·odipet sawa goachim iani bidingo namedike talna gita man·srangkuja. Police-rang ia me·chikara sawachim da·odipet namedike talatanirangko on·kuja, indiba postmortem ka·e obostarangko sandiatna ja·kurangko re·angjok ineba talatanirangko knasona man·enga. Silai goanio sakgni manderang janggirangko galaha, aro gipin manderang saknae dongna gita nangkuenga ineba talatanirangko on·engaha. Manipur a·doko obostarangko salantian namatchipna gita man·jani bidingoba, a·dokni manderang an·tangtangni suk ong·janirangko paragataha. Mongsongbate Kuki aro Meiteirangni gisepo nanggrikanirangko namatchipna man·jani a·seloba, ia nikgipa obostarangko changrongna gita nangenga. Jeon siltitede jakbitgipa manderang ia biaprangon re·baenba gama ge·gnirangko rakenggipa manderangnaba kam ken·atanirangko on·atan baksa, jerangan bosturangko salbagipa gari truck-rang ong·achim, ia garirangkoba re·angpilna on·gija dake so·chipe galanirangko an·ching niksona gita man·enga. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsochakani bilakko mitela. Adita somoini ja·mano na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-o parakatengen. Bilakko mitela.